Masih. Jadi, seperti ini. Baru sampe kan, Bang? Baru sampe. Boleh kan yang di sebelah jembatan yang dong baru bikin itu kan? Pokoknya itu kan? Oh, kemarin kita ada lewat. Pokoknya kalau dari belakang. Sadiki sana, jangan sana. Yang jago sebelah sini, yang bagus sebelah sana. Ada punya. Nanti kasih pemain. Sadis, eh. Perasaan masuk. Iya. Iya. Ayo, Pan. Woi, di situ. Di sini. Woi, sapa yang ada masuk tuh? Waduh. Nomor antrian 5678, silakan memasuki. Itu. Ternyata pemanasan. Cari makan tuh. Cari makan. Iya, kayak putih. Aduh, gara-gara satu bopon. Ikut di sini. Seng, beta takut ini, dia sampe 100.000. Beta cuma tanya lagi, takutnya maksudnya kalo seng lihat tuh, ini berapa? Tapi satu geng, Beta di sini rame. 1 bulan sendiri. Satu orang. Itu kok bos di, kok bos. Oh, kalo kok dong bos di, jadi, ini bayar sudah. Dong, dua orang, dua kok, iya. Oh, iya. Jadi sendiri begitu. Tapi itu masih murah. Kalo di sana dia masih full. Rupanya aja. Apa lagi dia? Mulai jam 8. Minggu berapa kali? Bisa bilang ini, Tenang tuh, Jom. Bisa kamu apain? Masih diangkat oleh Sorry, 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 sorry. Sayang ya, semua ya. Kalau